әйелге екі жігіт бізді әлі қуып жүр ме? Жоқ. Иә. Әй, біз жат жерде емес сияқтымыз ғой. Иә. Біз прайд жеріндеміз. Бұл жан-жаның айтқанын орындадық дегенді білдіреді. Біз оған қайта оралуымыз керек деп ойлайсың ба? Иә, жоқ. Тоқта, біз енді оның тобырында емеспіз деді ғой ол. Бірақ ол әлі де біздің бастық, солай ма? Олай емес сияқты. Бізге не істеу керегін енді кім айтады? Әрине, біз өзіміз атаймыз. Қарным аш тұт. Менің де. Бәрібір бұрынғыдай емес. Неге кеттіңдер деді? Біз білетін отбасы. Неге мұнда бізді жіберді? Чесі, неге? Енді не істейміз? Алқы. Қараш бөкен!